veraldlegt ríki í opnu valfrjólsu samfélagi. Er gildið þess gleymt eða var það aldrei fyllilega lært? Þetta er það sem að, ég ætlar svona að fara aðeins í gegnum. Nú, en við förum aðeins í svona almenn atriði okkur sjálf. Við erum stríðandi tegund, Homo sapiens, hinn vitiborni maður, en hann er skelfing uppstokkur. Eins langt og mannkynssagan hefur verið rakin, hefur við mennirnir háð bardaga og stríð. Orsakirnir eru margvíslegar, baráttu gæði náttúrunnar, útrýming óæskilegra skoðana, útrýming óæskilegra einstaklinga og svo kannski bara stjórnsemi og valdakræðgi og upphefja sig og sína á kostnað annara. Nú menn eru hjardýr en með svolta eiginleika rándýrsins. Einræði byggir á hugmyndum skilyrðislausa hlýðni þegnanna, þeim er plantað í raunheima og ímyndunarheima fólks, gjarnar með því að beita pólitískum áróðri, kúunum og valdníslu, að fá guðlega réttlendingu fyrir valdi sínu og í þriðja lagi að fá guðlega forustumenn til liðs við sig. Þannig stýra einvaldar oft bæði líkamlegu og andlegu hlið þegna sinna. Nú dæmi sameiginlega hagsmunni þessa geðslega valds og veraldlega út frá fyrstu reglu ímyndunar heimsins er að þú skalt ekki aðra guði hafa sem í samningi við einvaldin verður ég er konungur þinn og sæki óskárað vald mitt til guðs. Í uppskrift guðdómlegs einvalds, var að halda fólkinu fáfróðu. Óvinirnir voru því þýðendur biblíunar og bóka á latínu og grísku og fríþenkjarar með vísindilega hugsun. Halda fólkinu fátæku og óvinirnir voru því forkólvar verkalýðsbaráttu. Halda fólkinu hræptu við Guð og hlýðinu við fulltrúa hans á jörðu. Það eru uppdiktar að þeir sameiginlegir óvinir til að halda hjörðinni saman. Dæmi um þessa óvinu, það er viltrúa fólk eða trúlaust fólk. Helvíti, hann var löngu dött. Limbo, það sem óskýrðu börnin fóru. Nornir, galdrar. Og svo bara allt sem var hægt að skilgreina sem hinir, en þessum voru eitthvað öðruvísu og ólíkir. Allt byggði þetta á fullvissunni að þeir hefðu rétt fyrir sér. Í fullvissu kreddunar er ekki pláss fyrir umburðalindi, ef valdið er ekki leiður. Í fullvissunni er forræðshyggjan hið viðtekna, en einstaklingsfrelsi bara fyrir að fá að útvalda. Í fullvissunni virðir valdhafinn ekki einkalíf þegnanna því að þeir eru eign hans. Fullvissan hefur skapað alræðið, til dæmis kristni miðalda, nasismann, stalinismann og fleira. Og þessi aðferð bæði eldgömul, 3-4.000 ára aftur í tíman, til dæmis hefur Egyptum, og einnig mjög nýja aðferð. Þetta er víða að gerast í heiminum í dag, kannski í smærri stíl en áður. Nú, rétt eftir okkar sameiginlega tímatal byrjaði hér fyrir 1900 árum síðan, sagði Seneca, heimspekingurinn og rómerski ræðumaðurinn sem aðhyltist stóisma, að trúabröðin eru álitin sannindi af almenningi, falsa af þeim vitru og gagleg af valdhöfum. En það voru fleiri en trúabröð sem öllu ófriði. Stalinismin og nasismin byggðu á þröngsýrni kreddu og alræðisvaldi valdasjúkra manna. Höfðu einkenni vandans. Það er ekki leitað að sameiginlegum grunni í þjóðfélaginu, heldur valdi beitt til að tryggja einni lífsinn framgöngum. Og hér er svona mynd sem er svona mótir að þessu. Þetta er eins og þetta var fyrir nokkru hundruðum árum.
þjóðfélag skoðanaþvingana, einræði einvalda og biskupa og þetta lokað þjóðfélag forræðishyggju. Valdið oftar en ekki ert mann fram að manni, konungi, fram að konungi eða drottningu. Þetta einræðisríki sem að stýrast af gildum einvaldsins og trúfélags hans og í nánum tengslum við einræðisvaldin eða einvaldin er trúfélagið sem að í Norður-Evrópu var hinn evangelísk-lúterska kirkja ja, eftir siðaskiptin. Nú, í svona þjóðfélagi var menntun og víðsýni bæld niður skipulega. Það eru sérstakir rannsóknarréttir til að finna menn með sjálfstæða hugsun. Þetta eru hættulegir menn. Og það eru reyni bara söfnuður þessar sömu kirkju, það er engin önnur trúfélög. Öðrum er aðrir annarkvort útskúfaðir eða útilokaðir eða hreinlega drepnir. Til dæmis anabaptistar í kringum siðaskiptin í Þýskalandi og Austurríki. Þeir trúið því að þeir vildi ekki, að þeir átti ekki að skýra börn í sem unga börn heldur eftir að fólk var komið allan á unglingsaldur. Þetta var nógu mikil synd til þess að réttlæta stórfelld dráp á þeim. Og í svona þjóðfélagi eru einmenning eða fámenning og aðeins ein trúarskoðun leið að viðlögum refsingum eða útskoðun. Og þetta getur verið sagt, bæði þá trúalegt módel eða þá pólitísk módel eins og nasismin og stalinismin. Og hver er þá leiðin til friðar og framþróunar? Þróun hjardýrana úr illu. Dæmi eru til árþúsundir aftur í tímana ríki sem lekkjuð ekki í hugarfar þegna sinna til dæmis í Indlandi og hjá Forngrikkjum. Þrátt fyrir mannskæðistu útbreytistu stríðstu sögunar síðustu 100 árin og útbreyta fjögræðgi hafa mikla framfærir orðið í hefðun okkar. Mannkynið á, hugsanlega von. Þetta byrjaði með endurreisna tímanum frá 1300 til 1550 og síðan upplýsingunni frá 1650 sem hefur kannski aldrei lokið og þá kannski eftir að þróa hana meira. Nú, hver var hinn hjarðbætta hegðun? Eða, hjarðhegðun, já. Helstu viðburður frá upplýsingunni eru eftirferandi. Þannig ekki fara alveg í þennan lista á fullu, getið lesið þetta, en það kannski einna merkilegast þarna er stjórnarskrá og réttindaskrá Bandaríkjanna 1791, það var svona fyrsta trúalega hlutlausa ríkið, það sem sú hugmyndafræði sem kviknaði frá hjá frönsku ensbyggingum og enskum, komst fyrst í framkvæmd og stjórnarskrá Bandaríkjanna er ekki minnst einu orði á trú eða guð, þó það sé reynda minnst á það í sjálfstæðisyfirlýsingunni. Og endingu var það mannréttindaskrá Sameinuðu þjóðanna 1948 sem að svona kórónaði þetta storma sama ferli framfara.